Wel, dyma ni. Nôl gyda'r Ystad Morgan eto. I wneud cyfres arall o gyfweliadau ar materion gwlad a byd. Wel, Ystad, fe fi oedd y Michael Lys yn trafod, ac mae pawb yn dweud bod nhw yn biased, bod nhw ddim yn wedi bod yn chwarae teg gyda pleidlais Brexit. Ddechreuwn ni gyda, so'n siŵr beth yw'r gefau Cymraeg, gyda Royal Prerogative. Beth yn union, o le ddeithodd hwnna, a beth ydy e? Royal Prerogative oedd awdurdod y brenin, neu rwy'n hynnes, awdurdod oedd yn gryfach nag awdurdod y Senedd. Mewn rhai canrifoedd yn ôl, roedd e'n awdurdod unbennol, dictatorial. Roedd y Senedd yn pasio penderfynedau a mi roedd teirn fel Harry Rwythfed yn dweud na. Dyna fe. Ta fe yw'r bos. Roedd e'n atebol i'r bôd mawr. A neb arall. Swb deo et lege. Yeah. Ac yn credu yn yr hyn oedd yn galw The Divine Right of Kings. Yeah. Dyna oedd ei agweddau, a mi roedd e'n newid ac yn diddymu yr hyn oedd y Senedd yn gwneud fel oedd yn dymuno. Dyna ben llanw yr awdurdod brenhinol oedd yn hollol ormesol. Yeah. Erbyn heddi, mae hwnna wedi disgyn Ar draws y cynrifoedd. ar draws y cynrifoedd, diolch i'r nefoedd, i fod yn nesaf peth i ddim. A'r unig gwestiwn oedd y llys yn gorfod i benderfynu oedd, a oes na ddigon o rym ac o awdurdod ar ôl yna, oes na ddigon o remnant o awdurdod ar ôl yna i gael ei ddefnyddio i gychwyn Article 50. Yeah. Cwestiwn syml. Yeah. Dim byd i wneud efo pined oedd y llys o blaid neu'n erbyn Brexit, neu dim byd felly o gwbl. Ac wrth gwrs, mae'r broblem yn codi, nid am bod y Llywodraeth eisiau fynd mewn i olion y canol oesoedd i weld beth ydy sefyllfa nhw, ond am bod mewn sefyllfa embaras. Maen nhw'n methu a gwaranti a gallen nhw gario'r tir cyffredin i gychwyn Article 50. Cwestiwn o greisis gwleidyddol ydy e. Yn hytrach na... Nid creisis cyfansoddiadol, does dim byd yn wrong ar y cyfansoddiad. Yeah. Hanfod Llywodraeth, hawl Llywodraeth ydy bod ganddi hi y mandat i lwyddo i basio trwy'r tir cyffredin yr hyn sydd yn gwbl angerheidiol i'w bywyd i. Dwi ddim yn gallu gwneud hynny, felly mae wedi colli i mandat. So mae wedi mynd nawr i pelio eto, os sefyllith hi? Os ydy'r un penderfyniad yn cael ei gyrraedd yn yr ysteddiad nesaf, sef y goruchel Lys, a fydd hynny yn wythnos gyntaf mis Rhagfyr os yw'n gofyn iawn, a mi fydd y cyhoeddiad yn cael ei wneud ar ôl rhai wythnosau. Os di hwnna'n aros yr un peth, yna mae yna broblem aruthrol fawr, ac falle bydd yn ei gorfodi nhw i etholiad. Ond sut yn y byd ych chi'n ymwneud yr etholiad, bydd ych chi ddwy blaid gedwadol. Bydd un o blaid aros fewn, a llall o blaid dod allan. Bydd y ddwy blaid lafio. Yn herbyn Ewrop. Dyn a wyr lle bydd y blaid lafio drian, ond bydd bydd na ddim arweiniad cryf a cadarn a chredadwy. Na fi, gweithio'r modd. Ond os bydd ni'n mynd o ochr mei, bydd ni ar gefn eich effil. Bydd ni? O bydd, wrth gwrs, bydd hi'n gallu defnyddio'r prerogatif. Bydd hi'n gallu defnyddio yr anachronism hanesyddol rhyfedd yma sydd yn remnant o awdurdod unbeneithol y brenin. Fflwc, hollol. Ac mae'n ddigon rhwydd i chi weld y dadansoddiad manwl ysgolheigedd cydwybodol nath y llys mynd trwy y cyfan i gyd o'r cychwyn cyntaf. Ond nhw ddim yn meddwl am beth oedd yn ysw. Dim o gwbl. Ymchwil hanesyddol, gyfreithiol, berffeth, cydwybodol. A lle dim pobl ar wyneb daear oedd yn gwneud yn well, a mae'n warthus bod nhw'n cael eu condemnio am hyn. A'r holl siarad a dweud, maen nhw wedi mynd yn erbyn y Senedd ac yn y blaen. Maen nhw wedi gwneud y job mae barnwr i fod i wneud yn ôl y llw mae'n gymeryd. A wyt ti'n dweud, ac i fod yn onest, maen nhw wedi wneud rhywbeth sydd yn democratic o ochr y wlad a'r pobl. Dyma beth yw rheol cyfraith. Beth oedd y bobl yn disgwyl fel arall? Ond yn disgwyl iddyn nhw i fynd i droi yn erbyn rheol cyfraith? Oedd Farage a Boris a'r boes yna, a'r papurau, yn disgwyl i rhaid i fod yn
Beth, bias, neu beth? Dwi'n credu bod yn ddyger y Llywodraeth yn sal iawn am ei godes i'r mater yn y tŷ. Ie. Rai dyddi yn ôl, fel Ie. na llawer o rai. A bod y Llywodraeth yn gweud, o, dyn ni'n derbyn bod y barnwyr wedi ymddwyn yn ddilys, ond mae yna ddwy ochr i'r gyniog. Ond nhw'n gwrthod condemnio y wasg. Gwbws. Mae'r wasg wedi ymddwyn yn guedd. Ie. A mae yna ddwy ochr i hyn. Os ydych chi o blaid y barnwyr, bydd ydych chi fod yn bodol o'r ffon ar gefn y wasg. O'r syml hynny. Ie. Wel, gawn ni weld beth i gwydydd. Hwyl nawr. Cai,